para o achukjak, bwchalaijak. Khub kaham program wngkha. 363 families tini join khlaikha Tipra Motha o. Chini takhuk song oro bwchalaijak hai se. Camp leader rok tongo, cherai rok, bwrwi rok, bukhuk song bwswk kaham khlai tini oro program khaikha. I am really proud of them. Mizoram ni borokno bui phaio hino, kintu they were from Tripura. Tripura ni huk tangwi chate chate Mizoram sogwikha. Tawaisa hao kiphilwi phaikha. Ebong borokni kwbangma santhai manthai tongo. Huk tang chanani jaga rok oro kwrwi. Chwng Tipra Mothani tini team of MLAs oro phaijak. Eight MLAs tini uposthit tongo oro. Chini MLAs rok chwng borokni kok khnakha. Borokni 2 bochor financial grant central government je support ri thangmani, bo bai sufficient ya. Borokni 2 bochor pore mai chajaknani kuno babostha kwrwi. Bini bagwi chwng team of MLAs in the coming assembly session Bru resettlement no twi chwng kok tisanai, central government, state government bai bo chwng kok salainai, ebong o 1250 je voter phainai takhuk tei bukhuk songno chwng Tipra Motha ni wngwi, Bubagra ni wngwi chwng borokno lamjak sogo, jotono belai belai hambai. Jotono khulumkha. Tini o chini Kananta o Tipra Motha ni wngya chwng malai phaimo chini Isor keha chwngno twi phaimo kaham bai khiye. Bo saha Mizoram chwngno chwng phaimo tei bosi pholphe tham 23 bosor ka tongmo chini ba o maha unoti kwrwi khiye. Chwng bo saha dukho kosto sasti kolomki klai tongmano. Tobo se chwngno jo Mizoram thang di ha o chini bo sasti kosto bai khe chwng rok phai phiye. Chwng tre ha Mizoram o pherawi tham chuya. Chwng ro ani borok se chwng tong maya mane twi the ok mau khe jaga maya wng se chwng huk khe chadi chadi se pai ma thango chim chim chim. Akhen mano, November 4 tarik o de ang pregnant sa ko thamya kintu ang thani tham chuo. Akhung ye chwng mai ma chiya ang ye rod lo khe pho pho keha ni pho chwng le help maya, keha ni pho chwng le madad maya mane chini Bubagra chini bak ye Isor de khe chwng ma tongo. Bong thang ye aini pocket ni rang bai pho rang no ha pai ro twi nai himo bai si chwng ro ma tumi tini sal sok pher ye bung no Isor bai ba ma tongo. Bethai khakchang ma tongo. Chwng le muha pho ro Tripura ni phong ya Mizoram phong ya khe chwng no le noi te se mane vote le chwng Mizoram se ri phi ma tong. Maha pho chini document kwrwi. Ro chwng phai no jaga nukthai mukthai, nukthai sa su khe bo chwng no 40 foot bai 30 foot khe bo su jora pho chwng bom thai bai ha. Akhe ST PRTC ration card ai voter I card pho chwng India ni nagorik wngma de bo ma ri phai ja ha. Amo e chwng joto no khakchango, ai pho chini Bubagra no belai khe ang khakchang kho o, bethai khe khakchango wngwi. Mane tao pho chwng no le ro o school ri hane government school ha o. Joto parents rok no sungnai di chwng le monthly fee ma rio bokong. Hwnkhe chwng 2 bosor le kani ha current maya kaham khe. Je mai ni se nok bai nok hoilai ma tongo takhuk rok. Hwnkhe twi pho chwng no jan jan no ori ya kho. Ar khe wng tongma ye lama pho no nuk khna. Joto no sir song mem song no pho nuk khna. Ar khe wng tongma ye chwng no je khe ri phai ni wngthok. Mane chwng no BJP o thang ya khe mungha si chwng no mai panda thuk panda re gar mak mi pho riya ya o. Bo bak bui de kau phi de. Chwng le je thing thang pho no chin mai ma le me ne. Je party o chwng thang pho chin mai me no mai ri nung tho. Hwnkhe ma sir sai si ba ma pho chwng no mai rong tal boi mai dei no ri ni wng tho. 3-4 mas ya khe chwng no ma sir sai si ba ma mas keha ni da ri ya takhuk rok. Ar pho se chwng no le tal tham tal brwi se riyan se tal brak tal ba ka thang pho tahan se ria o. Ama no mai rong no le tal boi ria dui no rang pho no mai rong bai ba. Mai rong bai ba ano rang pho ri ni wng tho. Joto no ang khakchang ha bo sai sai. Hwnkhe ai bini no kau the sungnai tini bo joining program o. Mtei mtei party no yak kare tini bo Tipra Motha party. Chini moha party pho chulek baya kuchung khakchang ye chwngno nangkhuknai no se jeni se ching khaphango klai khok ye. Bo lai thana MLA vote nung ne. Boro pho chwng le thik khe nokha tal tham prathona ma khe o bin ba o. Thik khe prathona ma khe o Bubagra bai ma ho malai chuo. Bung chwngno nangkhuk mang ba ye. Betha khe khakchango. Bung se chwngno, bini bung yachakmo bai cha ya, ya, krung ha party pho chwng join khe ya. Tao nuk chin. Okay. আচ্ছা, আজকে মানে অন্য পার্টি থেকে ছেড়ে তিপ্রা মথা আসার উদ্দেশ্য কারণ থেকে, আগে কোন পার্টি করতো? আজকের উদ্দেশ্য হলো আমরা কর্ণসভা বাস করি, ঠিক আছে, কিন্তু আমরা কোনো সুযোগ সুবিধা পাই না। আমরা এই হেডে অনেক কিছু করি, দলের সঙ্গে রাজমিস্ত্রি কাজ করি, দুয়ারে কাজ করি, দলের সহ যা করবো না করবো, অনেক কিছু, অনেকের কাছে অনেক কিছু শুনি, রাস্তাঘাটও ঠিক নাই। তাহলে আমরা আজকে এই দুঃখে যেমন রাস্তাঘাট ঠিক নাই, যেমন আমরা দলের সামনে গেলে আমরা অনেক সময় বাস পাই না, মানে ফের অনেক সময় গাড়ি ঘোড়া দিয়ে উঠে পড়া, 400 টাকা উঠে পড়া, বড় বাসে 100 টাকা দিতে পারি না। আমরা দুঃখকে প্রকাশ করে, তাদের উপর প্রকাশ করতে পারি না, প্রকাশ করলে মানে অনেকে অনেক কিছু কয়। তাহলে আমরা ওই দুঃখেই আজকে বিজেপি ছেড়ে আজকে ঠিক মতো আমরা জয়েন করছি। আমাদেরকে মানে অনেকে অনেক কিছু কয়, তো কওয়ার পরে আমরা তারা কিছু মানে প্রশ্ন করতে পারি না। যেমন একটা রাস্তা দেয় না, একটা রাস্তা ঠিক নাই, রাস্তার মধ্যে একটা দেখা গেল, কিছু দেখা গেল, তাহলে আমরা কি করবো? দেখা গেল কি বাধ্য হইতে দেখা গেল, একটা রাস্তা ঠিক নাই। তাহলে ওই কারণে আমরা এই বিজেপি ছেড়ে আসছি আর কি। তাহলে আচ্ছা, কত পরিবারে কত ভোটার আছে আজকে? আজকে আমরা 250 আমরা জয়েন করছি। কত ভোটার? আজকে জয়েন করছি আমরা 250 জয়েন করছি। ত্রিপুরা মথা জয়েন করছি 250 পরিবার। 43 ভোটার। 250 জয়েন করছি। তাহলে সবাই সব বিজেপি থেকে না সিপিএম এর আছে? মাইস কম না, আমরা বিজেপি না সিপিএম? না, বিজেপিতে আমরা সবাই বিজেপি থেকে। সব বিজেপির লোক কিন্তু আমরা। আমরা কিন্তু, আমার ভাই প্রেসিডেন্ট, যুব মোর্চা প্রেসিডেন্ট সজল মল্লিক। আমি সজল মল্লিকের ভাই কিন্তু প্রেসিডেন্ট আমি আইছি আজকে। সজল মল্লিকের ভাই কিন্তু আমি, সজল মল্লিক। তাহলে আমি আজকে 28 জন লোক সেন্টার হয়েছে। কিন্তু তাদের সবাই আইতে পারছে না। কেউ বুড়ো আছে, কেউ জ্বর আছে, জ্বর হয়ে গেছে। ঠিক আছে। তাহলে আমি, তারও তো বউ আইতে পারছে না, জামাই আইতে পারছে না। তাহলে আমরা আছি 250 আছে সিলিন্ডার কি আমরা। নাম কি? উত্তম মল্লিক। হ্যাঁ? উত্তম মল্লিক।